Rokno, Election Department. And of course, negative khainani ta thani. Yet another Mo chini guest of honor, we have Jonjati Gaurav Divas, Honorable chini Tiprasa rokni, mane ano ijjot khaikha, mane Tiprasa rokni ijjot, mane biya ijjot khaima kwlaio. Karon kuno borok komiya, o somoyo token riwi jotono chanani thangmani, chanani borok o hakchal hakchal phaijak. Chathani bebostha khaijak tongo, aphuru chathai jagao line khai thaijak. Hwnkhe mwtwi negative khaimani chaya. Ang joto channel no koyo, mwtwi hai negative ta khaidi, karon negative khaima chaya. Oro chini ijjot ni bepar tongo, chini mwkhang chwngrini bepar tongo, chini mo Jonjati Gaurav Divas mane chini Tiprasa rokni o jaga jotono, nini bo ani bo joto nino daityo. Oro sudu ani simi daityo ya. Joto Tiprasa rokni o jaga je thinangni jara mukumu je hukumu mukumu chini tongmung chamung no chwng romwi tisana bagwi se. Ha? Chini cherai khwnai rok nukya manwi jeta kwmai thangkha. Norok ikon yang naisik yang phunukdi, yango yang phunukdi. Yango phunukdi norok. Yango phunukdi. Yango phunukdi norok. Iko. Mo manwi rok kwmai thangbaikha. Chini langa, sairenda, tilok, gairing, khutai, tukhuruk, khuturuk, khul hulmani, mo chini sri sitini, mo chini sri sitini simi tongmani mo, kintu cherai khwnai rok tabuk mo pogwi thangbaikha, kwmai thangbaikha, mono tisana bagwi se Tiprasa rokno ei mo chini bwsa rokno phunukna bagwi se. Sudu ani simi daityo ya mo. Jotoni daityo tongo. Oro borok komiya. Borok jotono kupulung, mat kupulung. Kintu o jaga je seat o jotono chanani thangbaio. Aphuru token rijak kha. Kuno seat komya. Jotono phaidi. Tini bo tongo, khwna bo tongo. Phaidi jotoni daityo tongo Tiprasa rok. Joto Tiprasa rok oro kuno colour kwrwi. Kuno jat kwrwi, sudo Tiprasa bukung bara. Moni daityo jotono manna lage. Phaidi. Hambai.